Soorunalimi soorlu pingaaruteqarpoq. Taamatut itisilersorlugu eqqarsaatiginikuunngikkaluarlugu. Ullumi ulloq februaarip 21 tassaavoq UNESCO-p ilitsoqqussaralugu oqaatsinut ullorititaa. Oqaatsigulli inuusuttatsinnit qanoq atorneqartigippat? Kalaallisut oqalunniarsarisarpunga, kisianni taamarsuaq kalaallisut oqalutsigineq ajorpunga. Aluukkut, nunatsinni amerluut nalinginnaanerpaasoq tassalu eksem pillugu pikkorissaasoqartalernissaa Dronning Ingridip peqqissaaviani pilersaarusiorfigineqalersoq. Matumani Qanoruumi tusagaqarfigisassat ilagissavaat. Ullumikkut marlunngorneruvoq, februaarip 21 isiginnaarluarisi. Nutaarmiuni illu februaarip aallartisimalernerani nungulluni ikuallammat inummik ajunaartoqarpoq. Nutaarmiunilu qatserisartoqaranilu qatserutinik atortorissaaruteqannginnera Kalaallit Nunaanni Qatserisartut Peqatigiiffiannit nunaqarfiillu peqatigiiffiannik isornartorsiorneqarpoq. Akisussaaffimmillu tigusisoqartariaqarnera Qatserisartut Peqatigiiffiannit piumasarineqarluni. Nunaqarfik manna nutaarmiut qatserisartoqaranilu qatserinermi atortorissaaruteqannginnera Kalaallit Nunaanni Nunaqarfiit Peqatigiiffiannit siulittaasumik akuersaarneqanngilaq. Akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq qatserisartoqarneq inissisimanera ullumikkut taama pisiaqarmat. Tamannalu Kalaallit Nunaanni Qatserisartut Peqatigiiffianni siulittaasup Poul Olsenip aamma uparuarpaa. Akisussaaffimmik tigusisoqartariaqarpoq. Akisussaaffimmillu tigusisoqassappat kommunini qinikkat akisussaaffimmik ilaatigut tigusisariaqartut Poul Olsen isumaqarpoq. Avannaatami Kommuniani nunaqarfimmi allami, tassa Ukkusissani, illu nunguilluni siornaak ikuallammat qatserutit ajorsimasut kingorna paasineqarpoq. Aamma akisussaaffik annertoorujussuaq tassani, uaniippoq, politikerini, tassanilu politikerit aamma siornaakkunni Uummannap eqqaani aamma ajunaartoqarluni ikuallagussaasoqarpoq. Tassani ilinniarfigisimasussaasariaqaraluarpaat, qanoq pingaaruteqartigisoq qatserutinik pitsaasunik atorluarsinnaasunik peqartariaqartoq taavalu qatserisartunik ilinniarluarsimasunik aamma peqartoqarnissaa tassani aamma qulakkeerniarneqartariaqartoq. Nunaqarfinni qatserisartoqarniarnerup ilungersunartumik inissisimanera Qatserisartut Peqatigiiffiannit ilisimaarineqarpoq. Peqatigiiffitsinninngaanniit ilisimalluinnaraluaripput, nunaqarfinni pingaartumik aalisartoqarfiusuni, qatserisartunik atorfinitsitsiniarneq ajornartorujussuusoq, tassa saniatigooralugu qatserisartuupput, sinerissami qatserisartuusut, taamaattumillu annikitsuaraannannguamik ajunngitsorsiaqartinneqartarput. Qatserisartuunerlu pilerinarsissagaanni ajunngitsorsiarineqartartut qaffanneqartariaqartut Poul Olsen isumaqarpoq. Nunaqarfiit eqqarsaatigalugit, qaammammut 1000 kroniluunniit inorpaat ajunngitsorsiassaat. Taamaattumik tamakkununnga tunngasut aamma annertuumik qiviarneqartariaqarput nunaqarfinni pingaartumik qatserisartunik atorfinitsitsissagutta. Nunaqarfiillu tamarmik upalungaarsimaniarnikkut inissisimanerat paasiniarlugu Kanunupimiit misissuillutik aallartereerput. Kanunupimiit aamma paasiniarparput, Kalaallit Nunaata sinnerani qanoq inissisimasaqarnersoq, taamatut upalungaarsimanermut sillimaniarnermut atortuutit pitsaasut pigineqarnersut. Uani kommunini annaassiniarnermut upalungaarsimasut annertussusissaannut minnerpaaffissaat pillugit Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaanni normu 62 novembarip aallaqqaataani 2021-meersumi ilanngussap aappaani ersarittumik allaqqavoq inoqarfiit tamarmik qatserisartoqarlutillu qatserinermi atortoqassasut. Taamaammallu Poul Olsen kommunini politikerinut ersarissumik piumasaqarpoq. Erseqqissaatigeqqikkusupparput, ilissiuna politikerit, kommunimi politikeriusut tamanna akisussaaffissi. Taanna akisussaaffissi artorussiuk Namminersorlutik Oqartussani saaffiginnittut arlaannulluunniit ikioqqullusi. Nutaarmiuni qatserisartoqannginnera qatserinermullu atortoqannginnera ulluni kingullerni sammereeripput. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jerimiassen ualilluinnartoq tusagassiorfinnut nalunaarpoq. Qatserutinillu peqannginnera ima ilaatigut oqaaseqarfigaa. Tamanna ajorluinnarpoq, soorunalimi kommunimi nunaqarfiit tamarmik qatserinermut atortunik peqartussaapput, tamannalu iluarsineqassaaq, Palle Jerimiassen tusagassiorfinnut nalunaarummini taama ilaatigut allappoq. Air Greenlandip timmisartortaavanut ilaallutik tallimanngormat Kangerlussuarmiit Københavniliartut minnerminniit nalunaaquttap akunneri tallimat qaangiuttullu animmata suut tamarmik aalaqqajunnerat maluginiagassaavoq. Anorersuarmi ortumik taaguuserneqarsimasoq sakkortuallaaqimmat ilaasut 267 timmisartumit nalunaaquttap akunnerpassui niusinnaanngillat. Ilaasut unnuakkut marluk qeqqaakkaalu niuniaasaamik niugamik aamma ajornartorsiummik allamik nalaataqarput. Pisattatimmi tigusinnaasimanngilaat ullaakkullu aatsaat aasinnaasimallutik. Pisoq ajuusaarnaqaaq angalasulli naammagittarlutik anigorluarpaat. Naak pissutsit ilungersunaraluartut Air Greenlandip sulisuisa ilaasut sapinngisartik tamaat sullinniarsaraat aamma taakkua nersualaartariaqarput. Air Greenlandimi attaveqatigiinnermut nittarsaassinermullu ingerlatsisoq Katja Wall KNR-imut taama oqarpoq. Uani assimi takusinnaasagut tassaapput nunatsinni naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit nutaat 2026 tungaanut atuuttussat. Katrine Bødker siunnersuisoqatigiinni siulittaasutut ingerlaqqippoq. Nakuusertarneq arnat angutillu suliffeqarnermi naligiissitaanerat assigiinngisitsisarnerup akuerineqanngilluinnarnera digitalikkullu kannguttaatsuliortarnerit piffissami qinigaaffimmi ukkatarisallugit aalajangiussimallugit siunnersuisoqatigiinngortut tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Taava maanna oqaatsit pillugit sammisaqassaagut. Ullumikkummi ulloq februaarip 21-at tassaavoq UNESCO-p ilitsoqqussaralugu oqaatsinut ullorititaa. Ullorliuna manna sooq pingaaruteqartoq. Oqaatsinik Ilisimatusarfimmi pisortap Naja Blytman Trondheimip ima nassuiarpaa. Ilitsoqqussaralugu oqaatsit pingaarneri tamaasillugit naqissuserneqarsinnaapput. Tassa Kalaallit Nunatsinni ilitsoqqussaralugu oqaluttut amerlanersaagamik inuit. Taava ilitsoqqussaarinagu imaluunniit imaattoq. Allamiut oqaasiinik atuineq annikinnerujussuulluni nunanut allanut naleqqiullugu. Taamaattumik taavalu ima naalagaaffiup iluani soorlu piffinni assigiinngitsuni ilitsoqqussarinagu oqaatsit atorneqakkajunnerusarlutik napparsimaveqarfinni assigiinngitsuni taamaattuni, taamaalillugu ilitsoqqussaralugu oqaatsitta pingaaruteqarneri ima isiginiarneqarsinnaapput. Ullorli inuusuttortatsinnit qanoq pingaartinneqartigaa? Nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanni ilinniarnertuunngorniarfimmi atuartut isumasiorpagut. Ilinniarnertuunngorniat ilinniarnerminni inaarutissaminnik ulluni makkunani allaaserinnileruttorput. Atuagaq uanga misissoqqissaarpara. Atuagarsorlutik ulapputeqaramik ullumikkut ulloq tassa ilitsoqqussaralugu oqaatsinut UNESCO-p ullorititaa eqqarsaatiginngivippaat. Nej. Nej. Jeg har ikke hørt om det før. Tusarnikuunngilara naamik. Aamma uanga ullumi aatsaat tusarpara suunersoq imaluunniit. Kalaallisut oqaatsigut inuusuttut naapitatta ulluinnarni atortorsuunngilaat. Kalaallisut oqalunniarsarisarpunga, kisianni taamarsuaq kalaallisut oqalutsigineq ajorpunga. Immaqa soorlu timersoraangama immaqa kalaallisut oqalunnerusarpunga, kisianni kamma ilaqutallu ilagitillugit qallunaanerusut oqaluttarpunga. Ivalu Berthelsen Sisimiormiuuvoq, kalaallillu oqaasiinik pingaartitsisuulluni nassuiaavoq. Pingaaruteqarput kisianni oqaatsit akuleruttarput qallunaat aamma. Ajoriviuk? Ajorineq ajorpara. Sooruna taamatut oqaluttarpit? Perussutigeriarakku immaqa taamatut. Ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulloqartinneqartarnerat UNESCO-p 1999-imi aallartippaa. Inuusuttulli naapitatta taama ulloqartitsisarneq ilisimanngikkaluarlugu oqaatsitik ullumikkumiit pingaartinnerulerlugit Aaja Lyberth Jeppesen oqarpoq. Ullumi soorlu kalaaliugama, Nuummiugama, kalaallisut oqaluttussaasunga. Tassami modersmålerigakku. Taava immaqa qallunaatut oqalunnerusarama ulluinnarni kisianni modersmåliga kalaallisuugama immaqa kalaallisut oqalunnerulaassaanga ullumi eqqarsaatigunerugakku. Misissoqqissaarpara. Nanna Chemnitz Frederiksenip ulloq aamma pingaaruteqarsoraa. Soorunalimi soorlu pingaaruteqarpoq. Taamatut itisilersorlugu eqqarsaatiginikuunngikkaluarlugu kisianni pingaartipparput kalaallit oqaasii soorlu atornissaat imaluunniit eqqaamanissaat. Inuusuttut naapitatta kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorluarsinnaavaat. Atuarnerminnullu atatillugu allaaserinninnermi Naja Vilhelm Geislerip oqaatsit atoruminarnerutitani atorusunnerusarpai. Qallunaat allallu nalunannginnermut, nalunannginneruvoq uannut allalluni. Sukkanerulluni taava qallunaat oqaatsit paasinarnerupput kisianni. Ja. Uanga isumanni taamaappoq. Ullullu massuma siunissami arlaatigut atorsinnaaneraat aperaagut. Misilissinnaavara kalaallisut oqalunnerussallugit, tassami tusarakku suunersoq, taava immaqa kalaallisut oqalunnerulaaruma, taava så bliver jeg bedre til det. Ja. Taava siunissami ulloq taanna qanoq atortalissaviuk, malunnartitalissaviuk? Tassa eqqaamassagaluarukku kalaallisut oqalussaanga ulloq, tassami ullumi. Taava eqqaasikkuma kalaallisut oqalunneruniarsarissaanga. Ja. Ilimanarpoq ukioq ataaseq qaangiuppoq puiussavara una ulloqartoq. Kisianni isumaga kalaallit oqaatsit pillugit allanngornavianngillat. Suli pingaartissavakka. Ja. Ja, isumaga taama. Qupanni arfineq-marluk missaanni allannikuuakka. Nunarsuarmi tamarmi oqaatsit assigiinngitsut nalliussineqarnissaat ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulloqartinneqartarneranut siunertaraavoq. Ukrainemiunut sorsunngilagut, taama Ruslandip præsidentia Vladimir Putin ullumi oqalugiarnermini ilaatigut oqarpoq. Oqalugiarneq utaqqineqarsimaqasoq Moskvami pivoq. Tassunga tunngatillugu siullertut takusaqassalluta nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. Безопасности нашей страны. Nunat killiit Ukrainemi sorsuttoqarneranut pissutaapput. Мы не воюем с народом Украины. Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinip oqalugiarnerani utaqqineqarsimasumi oqaasii ilaatigut taakkuupput. Putin nunanut killernut aammaarluni sakkortuumik illuatungiliivoq. Потому что в этом случае Ukraine nunanit killernit russinut qangalili illuatungiliisunngortinneqartoq Putinip ilaatigut pasilliutigaa. Nunanilu killerni nunat annerit pissaaneqarnerujortuinnarniarsarisut ilanngullugu oqaatigalugu. Мы не воюем с народом Украины, об этом Ukrainemiunut sorsunngilagut. Сам народ Украины. Putin Ruslandimi Inatsisartunut Moskvami ulloqeqqareersoq sassarpoq. Inatsisartunut ilaasortat sakkutuut naalagaat sakkutuullu tassani oqalugiarfigalugit. Ukrainep saassunneqarneraniit ukioq ataasinngulersorlu Putin oqalugiarpoq. Putinip russit Ukrainemik saassussinerat sakkutuut immikkut iliuuseqarnerattut taajuarsimavaa. Marlunngornermi oqalugiarami taama aamma oqaqqippoq. Что хоть скажет? Tyrkiap kujasissortaani nuna sajoqqimmat inuit pingasunit ikinnerunngitsut ajunaarput. Allallu 213-it aqqunartiterlutik. Nunap Richterip nunap sajuttarneranik uuttuutaa naapertorlugu 6,3-tut sakkortutigisumik sajuppoq. Taama Tyrkiap nunamut namminermut ministereqarfia nalunaaruteqarpoq. Tyrkiap Syriallu killeqarfiata nalaani nuna ippassaq ualikkut sajuppoq. Nunap sajunnera Syriami, Egyptenimi, Libanonimilu aamma maluginiarneqarsinnaasimasoq takunnittut nutaarsiassaqartitsivimmut Reutersimut oqaatigaat. Franskillu nutaarsiassaqartitsiviat AFP naapertorlugu nunap immikkoortua Hatay eqqorneqarnerpaavoq. Tyrkiami nuna februaarip ulluisa arfernganni sajorujussuarpoq. Tyrkiami Syriamilu ajunaartut katillugit 47.000-it sinnerpaat. Inuillu millionilikkaat taassuma saniatigut angerlarsimaffeerullutik. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigit, tassa nunatsinni eksemimertut ilaqutaallu ikiorniarlugit eksem pillugu pikkorissaasoqartalissaaq. Dronning Ingridip eqqissaaviani pilersaarusiorlugu tamanna aallarteruttorpaat. Aningaasaateqarfiup A.P. Møllerskip 1 million koruuninik aningaasaliineratigut tamanna pisinnaanngorpoq. Eksemi pillugu pikkorissaanermut pilersaarusiorneq Dronning Ingridip eqqissaaviani nakorsaanerup amerluttunut akisussaasup Lone S. Hovep ulluni makkunani ulapputaanut ilaavoq. Det er altså synlige ting. Pikkorissaanissarlu pisariaqartinneqassaqqaarpoq. Tassami nunatsinni meeqqat pingasuugaangata ataaseq meeqqat amerluutaanik nappaateqarpoq imaluunniit amerluuteqarnikuuvoq. Nunatsinni silaannatta panerpallaarnera ukiumilu Issittumi arlariinnik oqorsaateqartarneq kiisalu amerluutit kinguariinni kingornussaasinnaasut amerluuteqartut taama amerlatiginerinut peqqutaaqataapput. Pikkorissaajartorluni angalanissat siulliit Narsami, Qaanaami Qeqertarsuatsiaanilu pissapput. Jamen, så er det meningen. Angalalluta pikkorissaasarnissatsinni atortagassatsinnik najoqqutassiussaagut. Taamaalilluta angajoqqaat perorsaasut napparsimaveqarfimmilu sulisut pikkorissaarnissaannut qaaqqusinnaalissavagut. Meeqqat eksemiat sunaanersoq, eksemip qanoq passuneqartarnissaa aammalu eksemip ulluinnarni nakorsarneqarnerata saniatigut qaqugukkut qisuariarfigineqartassanersoq pikkorissaassutigisassavagut. Og hvornår skal man reagere på nogle ting yderligere ud over den daglige behandling? Eksemi pillugu pikkorissaasalernissaq najoqqutassanik ineriartortitseqqaassaaq sulisussanik atorfinitsitsilluni. Pikkorissaanerillu siulliit aasap ingerlanerani piumaartut neriuutigalugu nakorsaanerup amerluttunut akisussaasup Lone S. Hovep ilanngullugu oqaatigaa. Illeq tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqareeriarpat nalunaaqutaq qulingiluat qeqqaniit nunatsinni nipilersortartut nuannarineqarluartut ilaasa. Tassalu ikinngutigiit erinarsortuat Jonas Jensen pulaarlugu appisillattaarneqassaaq. Tamakkuli pisarsinnagit silamut ilimasaarut P1-imit saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Qujavugullu isiginnaarassi, unnussiorluarisi.